Bonjour à toutes, bonjour à tous. Vidéo exceptionnelle de lecture aujourd'hui autour de Paris. Paris, ville lumière, ville merveilleuse, si riche, chargée d'histoire. Plusieurs textes que j'ai sélectionnés, en commençant par un texte de Louis Aragon, Paris. Paris. Où fait-il bon même au cœur de l'orage? Où fait-il clair même au cœur de la nuit? L'air est alcool et le malheur courage. Car au cassé, l'espoir encore il luit, et les chansons montent des murs détruits. Jamais éteint, renaissant dans sa braise, perpétuel brûlot de la patrie, du point du jour jusqu'au Père-Lachaise, ce doux rosier au mois d'août refleurit. Gens de partout, c'est le sang de Paris. Rien n'a d'éclat de Paris dans la poudre, rien n'est si pur que son front d'insurgé, rien n'est si fort ni le feu ni la foudre que mon Paris défiant les dangers. Rien n'est si beau que ce Paris que j'ai. Rien ne m'a fait jamais battre le cœur, rien ne m'a fait ainsi rire et pleurer. Comme ce cri de mon peuple vainqueur, rien n'est si grand qu'un linceul déchiré. Paris, Paris, soi-même libéré. De Paul Éluard, Courage. Paris a froid. Paris a faim. Paris ne mange plus de marrons dans la rue. Paris a mis de vieux vêtements de vieilles. Paris dort tout debout, sans air dans le métro. Plus de malheur encore est imposé aux pauvres. Et la sagesse et la folie. De Paris malheureux, c'est l'air pur, c'est le feu. C'est la beauté, c'est la bonté de ces travailleurs affamés. Ne crie pas au secours, Paris. Tu es vivant d'une vie sans égale. Et derrière la nudité de ta pâleur, de ta maigreur, tout ce qui est humain se révèle en tes yeux. Paris, ma belle ville, fine comme une aiguille, forte comme une épée, ingénue et savante. Tu ne supportes pas l'injustice, pour toi c'est le seul désordre. Tu vas te libérer, Paris, Paris tremblant comme une étoile, notre espoir survivant. Tu vas te libérer de la fatigue et de la boue. Frères, ayons du courage, nous qui ne sommes pas casqués, ni bottés, ni gantés, ni bien élevés. Un rayon s'allume en nos veines, notre lumière nous revient. Les meilleurs d'entre nous sont morts pour nous, et voici que leur sang retrouve notre cœur. Et c'est de nouveau le matin, un matin de Paris, la pointe de la délivrance. L'espace du printemps naissant, la force idiote a le dessous. Ces esclaves, nos ennemis, s'ils ont compris, s'ils sont capables de comprendre, vont se lever. Paris, ville de l'éternelle jeunesse, de Stéphane Zweig. Pour la première année de cette liberté conquise, je m'étais promis de m'offrir Paris. Ah oui, je ne connaissais que superficiellement cette ville, inépuisable, pour m'y être déjà rendu 2 fois, et je savais qu'un jeune homme y ayant vécu 1 an emporte pour la vie un souvenir de bonheur incomparable. Nulle part on ne sentait par tous ses sens éveillés, une identité aussi forte entre sa jeunesse et l'atmosphère que dans cette ville qui se donne à tous et dont aucun ne peut faire complètement le tour. Je sais bien qu'il n'est plus ce Paris heureux de ma jeunesse, ce Paris qui vous communiquait l'allant dont il était rempli. Peut-être qu'il ne retrouvera plus jamais entre cette merveilleuse liberté, depuis qu'une poigne de fer, la plus tyrannique qui soit sur la terre, lui a imprimé sa marque brûlante. À l'heure où je commençais à écrire ces lignes, les armées allemandes, justement, les tanks allemands avançaient comme un rouleau compresseur, comme une masse grise de termites, pour détruire jusqu'à la racine cet organisme harmonieux, avec ses couleurs divines, sa bienheureuse gaieté, son lustre et sa fleur, que jamais on ne flétrira. Or, maintenant, c'est chose faite, le drapeau à croix gammée flotte sur la tour Eiffel, les troupes d'assaut noires paradent isolément
sur les Champs-Élysées de Napoléon, et de loin, je sens les cœurs se serrer dans les maisons, les regards humiliés de ces Parisiens, autrefois si bienveillants, à présent que les bottes des combattants, des conquérants martèlent le sol de leurs bistrots et cafés familiers. Aucun malheur personnel n'a jamais autant tranché et touché, bouleversé, désespéré que l'humiliation de cette ville bénie entre toutes pour faire le bonheur de quiconque s'en approchait. Sera-t-elle un jour en état de donner à de nouvelles générations ce qu'elle a donné à la nôtre? La meilleure façon, la meilleure leçon de sagesse, l'exemple le plus admirable par sa façon d'être à la fois libre et créatrice, ouverte à chacun, tout en s'enrichissant de cette belle prodigalité. Je cherche un autre texte que j'avais sélectionné. Marcel Proust, à la recherche du temps perdu. Le seul véritable voyage, ce ne serait pas d'aller vers de nouveaux paysages, mais d'avoir d'autres yeux, de voir l'univers avec les yeux d'un autre, de 100 autres, de voir les 100 univers que chacun d'eux voit, que chacun d'eux est. Extrait d'un autre livre, Lettres à Paris. Extrait de l'auteur Kiki de Montparnasse, Merci Soutine. Soudain, nous entendons un pas furtif, rapide qui se hâte. C'est un voisin qui rentre. Je descends en vitesse et me trouve nez à nez avec un être bizarre, d'allure autant que de caractère. Il s'appelle Soutine. Et il y a déjà un nom dans le milieu des peintres. Comme j'ai déjà quelquefois rencontré à la rotonde, je l'appelle et lui dis Soutine, je suis dehors avec une amie. Tu ne peux pas nous coucher? Sans s'arrêter, il me répond Venez jusque chez moi, si vous voulez. Ma copine est déjà sur mes talons, et nous marchons l'une derrière l'autre. Soutine ne me parle pas, il a l'air lui aussi de ne pas avoir fait des excès de nourriture. On rentre dans son atelier, d'un geste il nous montre son lit, et comme nous grelottons de froid, toujours sans dire un mot, il commence avec une frénésie qui ne nous rassure guère à casser le peu de meubles qui lui reste. Il fait un bon feu, mais nous ne le remercions pas. Nous sentons que ça l'ennuierait. On se contente de le regarder avec des yeux reconnaissants, car on comprend la beauté de son geste. Lui, il s'installe dans un vieux fauteuil en osier, le seul rescapé, et nous dormons tous. Soutine est aujourd'hui un des grands peintres de notre époque. Je l'ai vu tout dernièrement. Je sais que ses toiles valent cher et il pourrait être grisé par ce succès. Mais il reste le bon vieux copain, simple et bon de l'ancien temps. Merci, Soutine. Un triste soir d'hiver, tu as mis un peu de soleil dans le cœur de deux petites filles malheureuses. Paris sera toujours une fête. Paris sera toujours une fête. Je flânais le long des quais après mon travail, ou quand j'essayais de trouver une idée, il était plus facile de réfléchir en marchant ou en faisant quelque chose, ou en voyant les gens faire quelque chose qui était de leur ressort. À la pointe de l'île de la Cité, au-dessous du Pont-Neuf, où se trouvait la statue d'Henri IV, l'île finissait en pointe comme l'étrave aiguisée d'un navire. Et il y avait là un petit parc au bord de l'eau, avec de beaux marronniers, énormes et largement déployés, et dans les trous et les remous qu'engendrait le mouvement de l'eau contre les rives, il y avait d'excellents coins pour la pêche. On descendait dans le parc par un escalier pour regarder les pêcheurs qui se tenaient là et sous le grand pont. Avec les pêcheurs et la vie sur le fleuve, les belles péniches et leurs mariniers, vivant à bord les remorqueurs avec leurs cheminées qui se rabattaient d'avant en arrière au passage des ponts, tirant tout un train de péniches, les grands ormes sur les berges de pierre, le long du fleuve, les platanes, et par endroits les peupliers. Je ne pouvais jamais me sentir seul au bord de la Seine,
Il y avait tant d'arbres dans la ville que vous pouviez voir le printemps se rapprocher de jour en jour, jusqu'au moment où une nuit, le vent chaud l'installerait dans la place entre le soir et le matin. Parfois, d'ailleurs, les lourdes pluies froides le faisaient battre en retraite, et il semblait qu'il ne viendrait jamais, et que ce serait une saison de moins dans votre vie. C'est le seul vrai moment de tristesse à Paris, car il y avait là quelque chose d'anormal. Vous vous attendez à être triste en automne? Une partie de vous-même meurt chaque année. Quand les feuilles tombent des arbres dont les branches demeurent, nues sous le vent et la froide lumière hivernale. Mais vous savez déjà qu'il y aura toujours un printemps, que le fleuve coulera de nouveau après la fonte des glaces, aussi quand les pluies froides tenaient bon et tuaient le printemps. On eût dit la mort inexplicable d'un adolescent. Et même si le printemps finissait toujours par venir, il était terrifiant de penser qu'il avait failli succomber. Extrait donc d'Ernest. Paris est une fête d'Ernest Hemingway. Simone de Beauvoir, sur les berges de la Seine, à la nuit tombée. Ah ben décidément, j'étais saisonnière. Hein. Cette année encore, au premier souffle du printemps, je m'éployais, je respirais gaiement l'odeur du goudron chaud. Je ne me relâchais pas, le concours approchait et j'avais un tas de lacunes à combler, mais la fatigue m'imposait des répits et j'en profitais. Je me promenais avec ma sœur sur les bords de la Marne. Je repris plaisir à causer avec Pradel, sous les marches baronnies du Luxembourg. Je m'achetais un petit chapeau rouge qui fit sourire Stéphane et Fernando. J'emmenai mes parents à l'Européen et mon père nous offrit des glaces à la terrasse du Vepler. Ma mère m'accompagnait assez souvent au cinéma, au Moulin Rouge. Je vis avec Barbette, moins extraordinaire que ne le prétendait Jean Cocteau. Zaza rentra de Bayonne. Nous visitâmes au Louvre les nouvelles salles de peinture françaises. Je n'aimais pas Monet, j'appréciais Renoir avec réserve. J'admirais beaucoup Manet et éperdument Cézanne, parce que je voyais dans ces tableaux la descente de l'esprit au cœur du sensible. Je respirais l'odeur de l'herbe. Fraîchement tondue, je marchais dans le parc de Bagatelle, ébloui par la profusion des pâquerettes et des jonquilles, et des arbres fruitiers en fleurs. Il y avait des parterres de tulipes rouges, aux têtes penchées, des haies de lilas et des arbres immenses. Je lus Homère au bord d'une rivière, des ondées légères et le soleil. Par grandes vagues caressaient le feuillage bruissant. Quel chagrin, me demandai-je, pourrait résister à la beauté du monde. J'entraînai ma sœur dans cet avenir, sur les berges de la Seine, à la nuit tombée. Nous nous racontions à en perdre haleine nos triomphants lendemains, mes livres, ces tableaux, nos voyages, le monde. Dans l'eau fuyante tremblaient des colonnes et des ombres glissées sur la passerelle des arts. Nous rabattions sur nos yeux nos voiles noirs pour rendre le décor plus fantastique. Souvent nous associons Jacques à nos projets. Nous en parlions, non plus comme de l'amour de ma vie, mais comme du grand cousin prestigieux qui avait été le héros de notre jeunesse. Extrait de Mémoires d'une jeune fille rangée à Paris par Simone de Beauvoir. Léo Ferré. Pour terminer, Paris canaille. Paris Marlou aux yeux de fille, ton air filou, tes vieilles quenilles, et tes gueulantes, accordéon. Ça fait pas 30, mais c'est si bon. Tes gigolos te déshabillent, sous le métro de la Bastille. Pour se saouler à tes jupons, ça fait gueuler, mais c'est si bon. Brin des lilas, fleurs de pantin, ça fait des tas, des petits tapins. Qui font de merveilles en toute saison, ça fait de l'oseille, et c'est si bon. Et c'est si bon d'aider la croix bébert d'Anvers, ça fait des mois qu'ils sont au vert. Alors ces dames se font une raison. Ah, se font bigame, et c'est si bon. Paris bandit, aux mains qui glissent, t'as pas d'amis dans la police. Dans ton corsage de néon, tu n'es pas sage, mais c'est si bon. Hold-up savant pour la chronique, traction avant pour la tactique. Un petit coup sec dans le diapason, rends tes copecs, sinon t'es bon. Ah là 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 la une, ah là là la deux,
File-moi 3 thunes, je te verrai mieux. La toute dernière des éditions, t'es en galère, mais c'est si bon. Ah là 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 der, ah là là rien. T'es un gangster à la mie de pain. Faut être adroit, faut faire carton. La prochaine fois, tu seras peut-être bon. Paris, j'ai bu, à la voix grise. Le long des rues, tu vocalises. Y a pas d'espoir dans tes haillons, seulement le trottoir. Mais c'est si bon. Tes vagabonds te font des scènes, mais sous tes ponts coule la Seine. Pour la romance à l'illusion, y a de l'affluence, mais c'est si bon. M'égarer dans les faubourgs, privé, prairies pavées, où pousse l'amour, ça pousse encore. Ça pousse encore à la maison. On a eu tort, mais c'est si bon. Regard perdu dans le ruisseau, où va la rue? Comme un bateau, ça tangue un peu dans l'entrepont. C'est laborieux, mais c'est si bon. Paris, je prends, au cœur de pierre, un compte courant, des belles manières, un coup de chapeau, à l'occasion. Il faut ce qu'il faut, mais c'est si bon. Des sociétés très anonymes. Un député, ou que l'on estime, un petit mannequin en confection. C'est pas le bain, c'est pas le baise-main, mais c'est si bon. Passe la monnaie, v'là du clinquant. Un coup de rabais, oh, un gentleman, un carnet de chèques sans provision, faut faire avec. Mais c'est si bon. Un petit faubourg, Saint-Honoré. Et je m'en vais, surprise partie, surprise restons. On est surpris, mais c'est si bon. Paris flonflon, Paris flonflon, ta lame en fête et des millions pour tes poètes. Quelques centimes à ma chanson, ça fait la rime, et c'est si bon. Paroles et musique, enfin, paroles surtout dans ce moment, dans cette lecture de Léo Ferré. Merci infiniment d'avoir suivi cette lecture. Je vous souhaite de merveilleuses fêtes de fin d'année et je vous souhaite également de vivre pleinement votre vie. À très bientôt, je l'espère. À bientôt. Au revoir.